ja oleme jõudnud 20. sajandisse popmuusika sünniaega. Ja kõlema hakkavad teosed on pärit väga-väga populaarse ansambli Abba loomingust. Bändist nii palju, et Abba tegutses aktiivsemalt aastatel 1972 kuni 1982 ja selle ansambli maskuliinsem külg ehk Andersson ja Ulvaeus on kirja pannud hulga-hulga häid lugusid ja täna kantakse nendest ette kaks tükki. Esimeseks on ei keegi muu kui tantsiv kuninganna ja teiseks on mul oli unistus. Ja seda mängivad meie Markus, Rasmus, Monika, Veronica ja Johanna-Kristiina.